Varivarāwui kharāwui vang. I nathum saikorali samkaphangna. Ningshila marāma kho. Jishu Khristawui lukhamashan kala rāda khaleiya Women Society saikorawui tungli sokhami chi kaching kharo thāda rotāmiranu. Kala mi kachiva khararnao, kateonao, naoshinao matheila, Jishu Khristawui lukhamashan kala leikashi mi kachiva tungli pangshap sangmiranu. Kala ngachang kakā ngachang sangmiranu. Varivarā, mi kachiva tungli nawui Manglā Kathara china chipemmida, shimli ayarwui eina rungda khaleiya shimli, kachichāwui ramli unglala society malingmeida, pangshap leimeida, Women Society hina phungkhavai, kala Women Society na mungkhavai, nathum saikorawui tungli Varewui sokhami chi mataisang mikhalunglu da i kasārwui ina kaoda lei kho. I chi 98 kahaira. Chiwui vang eina i nathumli samkaphang hi khanaola sāra, kharela sāra, ara hina i chiwui vang eina nathumli ningshida masot chikatda lei. Hiwui tungli ina chang kathāna uchi. Hiwui tungli iwui shimkhur kala nathum saikorali iwui shimkhur hi leikashi panlan kateonao mingaida lei, chairman na rākhuimiranu. Cho, irna, nathumwui khavāt makā kachung katongali ngachonmilākranu, Varivarāna cho, ningshilāk haira kho. Iva. Hi leishe sokan dang, kayok she sokan vai mi. Ha? Aiya. Yo, nang hi kere kho. Cho, cho, cho. Thana haira kho. Otolu, Women Society. Malingmeilu. Okthuida leilakha, Varivarā rākei nganai haira kho. Pangshap nathumwui pangshap. Varivarāwui mangāli, Jishu Khristawui mangāli, kapanga kapinga shanao akha ngasāda okthuiser khavai, ayarli rāda khalei saikorawui tunglila Women Society na mungra kaji hi nathum saikorawui lungli zangmilu, Jishuna ngasomira jihaira. Chiwui vang eina panglu, kala malingmeilu, otram khangathali, o nathumli somira kaji hi tāshung kahaina. Manglā Katharana nathum saikorali shim hiwui eina ithum kathum hili rāshung, zimiksho kathum thang hili khipākhawui tunglila phasāli haophokno, hakazāla maleingasaklākranu. Jishuwui mingli ina kasā kasāna. Oh, hina tang haoke. Kashukha seihā sāsa. Talui Baptist Church Women Society phāshok khamiya Kasā Akhava Varivarā, phāshokmihailaga zingkum 75 nana nganaorākhami, nana thānrākhami chi kapaiunglaga, Varivarā hiva masotmi khangayiya atamna da Proho nitrei hi mayonkhavai, Proho Taluili leida khaleiya Proho miphu saikora rāzanglaga, kala Talui hiwui eina Proho ayarli phushok kahaiya yorlabingla kachichā ramli hanungda ringphālāk eina Proho zakmai theilaga ungrumlaga, kala chili ngasoda Proho Khukhongnaiwui Women Society Church wui kathānabing rāzanglaga, Proho nitrei hi mayonkhavai arui Khristawui mingli flag hi khangkā haira. Ara zimiksho khani kathum thang ithumna mayonkhavai Proho nawui sokhami poda lei, kala hi mayonkhavai ara ithumna nawui kathara shimli pheikar zanghaoke. Varivarā nana ithumli somida lumlāk kahaiya, ringphālāk kahaiya, kala ning nana ningyāng khaunga nitrei akha ngasā ngasakmilu da Khrista nawui ming singda kapona. Amen. Aja Delhi Baptist Church wui Women Society wui Platinum Jubilee khamayonli rāzangda khalei saikorali Khristawui mingli welcome sādalei. Proholi masot chigatlu, O iwui manglā. Iwui mirin peida Proholi masot chigatra. Proholi masotlā sāra, i ringda leira kha eina tangda Proholi masot chigatra. Ithumwui mirin ringda leira kha eina tangda Varivarali masot chigatki kaji atam hi eina tanghaida chi mangavāmana. Atam atamli Varivarali masot chigatkhavai atam mida, aja mikshola Talui Women Society wui Platinum Jubilee samkaphang hiwui vang, hikathā masot kachigat, Varivarali khokharum, Varivarali masot kachigat atam samphang ngasakwui vang, ningkashi masot Varivarali rimeikapta midalei, kala nathum saikorali midalei. Ithum atamla mazangsakrisa, aja ithumwui Jubilee hili matuimi sāda Reverend Doctor Jolly Rimai, Johnson Kaping, anina matuimira. Reverend Doctor Jolly Rimai rāzanghaira, Johnson Kaping ngalang kazā leihaoda akhama ngathor rāzangrāsāra. Ithumli Reverend Jonah M Solo kharewui pastor na exhortation miki kaji, Reverend Ringapai Vashum ana exhortation mira. Chieina aja moderator sāki kaji hi Missus Ringyuichon Vashum eina Philawon Mungvi. Chieina secretary na Raimiwon Rungsung eina Pamsangphi Mungvi, Mungrei. Athum china ajawui moderator sāmira. Chieina announcer hi Yaimi Vashum, Sonim Rungsung. Chieina publicity wui Ngahanhor Vashum, Sangreung Sangjam. Chieina guide wui commander hi Reung Rungsung, Ngamsang Vashum. Chieina mess wui hi leihaira, publicity chi leihaira. Khayāsang ana tili khongmihaira. Hibing hina ithumwui khamatai sāda otram ngathāmiki kajibingna. Chieina khangateitei ina mahokamara kha arui moderator Ringyuichon, Philawon, chieina Raimiwon, Pamsangphi, athum mati hi shongkaranu. Laga phonda athumna haophoklaga zatvāhaora. Okay. Seihā sāsa. Leikashiya Varivara, Talui Baptist Church Women Society nana phāshokmida, aja zingkum 75 kakashung, Proho nali masot kachigat nali khokharum, ringphā khangarum atam hi nana khuirākhami vang ningshi kachangkhat haira Varivara. Atam hi nali midalei, nawui atam ngasāngasakmilu. Ithumli aja atam hili phanit hiwui vang moderator sāmikida khaleibing, arui nawui mangāli rānganinghaira. Kala ithumli kasatsangmikida khalei, kala chānpao khamathā khuirāmikida khaleibing, kala hili announcer sākida khaleibing, publicity zangkida khaleibing, guide wui kathānabing, kala mess wui kathānabing, nawui mangāli otram ngathākhavai apong kayākha leidalei. Choir thānmida khalei, choir sāmida khalei saikora hi aja ngayān thuilaga Sunday vāshung chaoda nawui mangāli otram ngathākida khalei. Avā Varivara, nawui lukhamashan, nawui sokhami tāshungmilu. Nawui rao mati hina thānlaga otram ngathāvākida khaleina. Avā Varivara, athum saikorali somilu. Khipākhali makhanang makazang ngasakmilāklu. Sokhami chipemmida, pingpangmeida, lungtummeida, manglāwui pangshap sokhami samphanglaga, ningtonglāk eina athumwui kathāna lungli ithum katongana ringphālāk eina mapung phāda athei khamatheiya phanit ngasākhavai somilu. Khuibing ringphālāk eina pamda lei, athumwui laakhon einala ithumwui khokharum masot kachikatta lumngasakmilu. Kala ithumwui matuimi khanina matuikida khalei Avā Varivara manglāwui tui khamatui Proho nana somida, anilila manglāna mathān shichinmida sāvaimilu. Kala kasatsangkida khalei exhorter khanilila Prohona somilu, nana lumashanmida otram khangathawui ringkaphā khamathān mapung phāngasakmilu. Rākazip kahai saikoralila Proho nana somida, ngayāna haophoklaga Sunday vāshung chaoda nana mayonkhami chiwui ringkaphā khamathān atam sokhami, manglāwui chipemkhui sam atam ngasāngasakmilu. Arui marāzangra, mathang akhama rāzangra, kala rāzangmamānra, otram khangatha katonga hi nawui wungramli sangkhavai, nawui ming tekmateikhavai ngasāngasakmilu. Chithāda sāda, aja phanit napāngli horsangda, nawui raobing hi nana shinkhavai nali mida lei, nana khuimida mi avali sākida khalei saikorali nana shichinmi sāvaimilu da saikora hi ithumli ngatangkhamiya Jishu Khrista ming singna kapona. Amen. Yāmeisei. Yāmeilu. Ringphānai, Varewui shimli thāda kakazip samkaphang rimeikapta ithumwui aja Talu Baptist Church wui Women Society wui chairperson na, Mrs Suiningla Vashum, ana ithumli samkaphang tui kala pānglan khami atam hi ali rimeikapta chikaoka. Chieina ina marānganingluila, ana kupngashida ithum katongkha khokharum laa number 484 sāngarumsa, chiwui masot khamiwui seihā hi Reverend Solomon A Shimray, Pastor Rengui Baptist Church na kharā khuikāmiranu. Arui atam hi ringkaphā atam, salam tui hi Mrs Suiningla Vashum, ithumwui Women Chairperson TBC, ya atam mili. Rimeikapta ringkaphā Jubilee samphang khangasaka ithumwui Kasā Akhava chili masot chikatdalei. Aja ithumna khayāshi phalungki kajiya, ithumwui society haophokmibing mati ithumli mangarumrar sālala, athum saikorali khayākashi midalei, kala rarda ithumli khararnaobing thānrāmi kahaiya kathānvabing saikorala ithumwui eina kachungkha mangarumrarmanei, kha chithā sālala athum saikoralila ningkashi khayā midalei. Aja society hili thānrāmida, zingkum 75 kashungwuda, Platinum Jubilee mayonkhavai da, khangahotli ngahānkāmida, katā khanaiwui eina rāzangda khaleiya saikorali ringkaphāwui welcome sādalei. Ithumwui ngarān ngayeili maungkashung mavākashung kachungkha leisālala, ithum saikorana katom ngarokda, kala hāngphat ngaroklaga, guides bingli report sāmilaga, khavāt makapai chila ithum paichaoda, ringphālāk eina mayonkhuikhavai kaji hila nathum saikorawui mangāli hāngngaiye. Aja ithum saikorawui alungli ungngailāk sālala, ram hiwui yorlābing, kala ngatei ngateida ramli pamzatda khaleibing mangarumrar sālala, nathum saikorala seihā sākha eina ngarumda leiye kaji ithum saikora Varivarali masotmirumse kaji maungrumrarmada khalei saikoralila chithāda hāngchiphunngaiye. Aja ithum saikorana hithāda rungda khaleiwui alungli Varivarawui ngarumkhami, kala Varivarawui ngasokhami chi leimichaoranu. Ithum saikorana phasā eina khangaruma phanit masāla, kha manglā eina khangaruma phanit ngasāda, saikorana sokhami samphangda latkhaunga mi avāva ngasāserranu kaji hi arui samkaphang hi eina rimeikapta nathumli hāngngaiye. Hi eina ngasoda arui society na teomeikha pānglan sāngai, chiya rimeikapta, Taluiwui awunga, ngalei hiwui awunga, S Shangreikhai, S Shangreikhai, awui mangā eina ithum hithāda khamayon, ithum hithāda apong kachungkhali ringphālāk eina, ana katom khami chiwui mangā eina khamayonna, chiwui vang eina rimeikapta ram hiwui awungali khayākashi, leikashi sāda society na pānglan mingaiya, ana kharā ngaranmilu. Ram hiwui awunga. Marāthula, shimkhurwui minala khuimihaolu. Jo. Ta ara, marāthura hāngkahaina kahāngva, kha haphakno leikahai zatna. Kakhaneli, ajawui ithumli speaker sāmikida khaleiya, ithumwui leikashiya, khayāshi kapaiya, Reverend Doctor Jolly Rimai, Director, Harvest Network Ministry, South East Asia. Athumna, ana ithumli matuimira, chieina ali ithumwui leikashi rimeikapta pānglan sāngaiya chi ishiwui ojāna. Ishiwui speaker kakhane Johnson Kaping marāthura, akhamang thor eina sānaora, chieina arui ithumli advisor sāda rāmi kahaiya ithumwui khayāshi kapaiya pastor bing ithumna chi arui mingaiya, chieina rimeikapta arui sāda khaleiya ishiwui khayāshi paiya Reverend N Mingyao Zimik. Reverend N Mingyao Zimik. Chiwui thili ojāshi preiva Ajon Pamleiphi Zimik. Mungshungrang iche. Mungshungrang iche. Chiwui thili ishiwui khayāshi kapaiya Assistant Pastor Ungyo Lungleng. Chiwui thili V Ungnaosui, V Ungnaosui. Chiwui thili Reverend L Vushum. Reverend L Vushum. Chiwui thili Reverend N Rungsung. Reverend N Rungsung. Chiwui thili Reverend E Zimik. Reverend E Zimik. Chiwui thili Reverend Nino Zimik, a hi hapkano leikahai chiwui vang ithumli mangarumrar thura, alila awui sharuk haimihaora, chieina chiwui thili Reverend Jonah M Solo. Chiwui thili Ojā Jonah shi preiva, Ajon Esna. Kateokhamanglala ithumwui leikashi panlan mingaiya, chieina Ajon Esna. Naomeikapta Reverend Ringapai Vashum. Reverend Ringapai Vashum. Arui mangarumrar thura, awui chila haisāhaosa. China kakup ngasāhaora, aruiwui hi. Aruiwui panlan khami hi hina kuphaisāsa, mathang thang thāda maron maron khuikā mamansa. Saikorali ringkaphā Jubilee ngasāranu, ithumna khangkā kahaiya philan hiwui azingli, ithum khokkha yangkha sāda, Varivarali masot mirumsa kaji hi hānglaga katang sāuke, ningshilāk haira. Ithum katongkha nganingkālaga 484 hi sāngarumsa, choir na kathānmiranu, laga hiwui seihā hi Reverend Solomon Shimrayna sāmiranu. sāsa. Talui ngalei lamshom mayāmida thot kayākha okthuirālaga, Khristawui paokaphā rāshungda, Khristawui church lingkakahai church wui khamataiya aphang akha khangasā Women Society hila longnao akha malinglāk eina leirāda, zingkum 75 kakashungwui nitrei mayonkhavai reitawui eina langchinkahai, khikhi khawui hapkakhano, sekakhut maleilākla kaphā zimiksho sāda ngarumsangmihaira, Varivarali ningshida masotmidalei. Society na ngahot kashap, hosang kashap, ngasotnao, ramnao, khongnai, society, church bingli holaga rāngarum kashap ithum saikoranala Varivarali masotmi ngarumda, Varivarawui lukhamashan sānkhuida, ningkashi khami ithumwui khon, ithumwui masot, Varivarana khuishang kapai ngasāranu. Jubilee hiwui khare kachip service hili arui ngachinwui matuimi kida khalei nawui raolila manglāna kasatmida, matui khangarum, nganā khangarumli ithumna Varivarawui tui saruk samphang ngarumda, ithum avāvawui mirinna reisangda, church mataikasang sāranu. Jubilee mapung phālāk eina mayonda, Jubilee wui thili chuikhamei pheikar khuilaga society hina Khrista wunglamwui vang chungmeida ot sāda Varivara wunglam tekmatei khavai, hikathā Jubilee kala hikathā nitlei hi Khristana sākhangasakwui athei khamathei, kala matailāk eina Talui Women Society li Varivarawui sokhami mataikasangwui apong atamla ngasāranu. Ithumna mangāwui program saikora hila khikhi khawui hapkakhano maleilākla, chingri eina vāshung apai khavai seihā kasā akha khuimilu. Saikora hi Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen. Akhashi nganingluihaoga. Aja rāzangda khaleiya delegates bing, mi kayākha rāzanglākda leikhala kaji iramnaobingna theingailāk haira. Chiwui vang eina akhashida ishi church li Platinum Jubilee rāzangda khalei, yolabing maningla, iramnao maningla, rāzangda khalei delegates kayākha khala kaji theikhavai nathumna akhashida nganingkāmilu, akhashida nganingkāmilu, nganingsālu laga, nganingkāmilu laga nganingsālu. Ithum kasāngda yangkhuihaoga nathumli. Chithāda singtitlu, makhalālāklu, kachichā ramli ungkhalālu, khi zangsānikhala. Khuimaman, pammamanlu, mamiluimara. Ara ram hiwui yorlabing, ayarli phushokhaibing, akhashida nganingkāmilu, nathum kayākha khala kaji shānkhuilaga nathumwui vānaoda mira. Arui kayākha khala kaji theikhuihaoga. Akhashida nganingkāmihaolu nathumla. Ningshilāk haira, nathum ungrummi kajiwui vang ithum ringphāya, ningshiya, nathumliva, nathumna maphung kharar minaora, pammiserlu, ningshilāk haira. Ningshihaira, Chairperson li pānglan khuikā khami vang. Ara ithumna special number Jubilee Choir, Tuli Baptist Church wui eina nganārumra, chiwui thili duet akha Ripen eina Awungasotnaona ithumli special number akha miluishitra. Chiwui thichangli Ripen eina Awungasotnaona special number mikahaiwui thili Varewui tui pāmi hi Chairperson Lamin Phungthar, Women Society na Varewui tui chi kharā pāmiranu. Ngasotnao maningmana. Ishinaona. Mai. Laa hi ina kasemna. Seihā kasā laana. Hili kazipda khalei ithum saikorawui seihā kasā lāngsāsa kaji hi kapo sāli. Ngashunaya atam kachida nawui vang ot sākhavai. Naraowuili shongfa thanmilu, huikhavai apam chili. Okathuilila iwui mirin hi nana lumashanmilu. Iwui mirin nawui sāhaoda, Proho nana thanmilu. Okathuili ina ringlakha, Proho i kali vāra. Ipāng eina tingteila singda, laa eina seihā sāli. Okathuilila iwui mirin hi nana lumashanmilu. Iwui mirin nawui sāhaoda, Proho nana thanmilu. Okathuilila iwui mirin hi nana lumashanmilu. Iwui mirin nawui sāhaoda, Proho nana thanmilu. Ithum saikorana Varewui tui pāngarumsa. Laa mashing apā 4, tuizā 4 eina thuilaga 8. Laa mashing apā 4, tuizā 4 eina thuilaga 8 eina tangda pāngarumsa. Malung vātlu, kha morei masāalu, pilakha nathum khalattawui ningli machukkhuilu, kala kasāikha pamlu, khamashung phukaphayā chikatlu, kala nathumwui shitkasang Proholi hailu. I āva, ithumna kaphā kathei, katheisi kaja chong. O Proho, nawui zakmai kahor ithumli chitheimilu, da kahāng kachungkha lei. Athumwui theishirai kala drakhāru khavāt makhaleiwui ringkaphā chili langmeida nana iningli khamathān sangmi. Chingri eina i ngayaizangda pihaora, kaja O Proho, namangna ili ning nganungkhung eina okthuingasaka. Amen. Varewui tui pāmikahai sotnaolila ningkashi phangshok lei, kala TBC wui Women Choir iram lam sāthei maka, kha sātheishapla competition la zangpailākra, ningshinaiye. Ithumli masotlāk eina sākhami kala ripen aruila kharok kaphut leiye. Ishi ripen la sātheilāk eina leile, anaongalāva ani khanili ningkashi mileiye. Ara ithum paokaphā hi nganākhavai nganaihaira. Reverend Jolly Rimai, Director, Harvest Network Ministry, Southeast Asia na ithumli tuipong akha sāda Magnify the Lord kaji hi ithumwui theme hi ana meikhai mira. Chi marāranglakha ithum katongkha nganingkālaga Khokharum laa number 2 chi sāngarumsei, choir na thānmiranu kala laa hi kupngashida ithumwui speaker li paokaphā chi khuirākahai ithum chikāmisei, welcome sākhuisei. Ningkāda. Seihā sāsei. Ithum saikorali leikashiya, Kasā Akhava reikhamataiya Varivarā, ringphākhailāk kahaiya ngazin nana ithum saikorali samphang ngasaklaga, Varivarā nali masot kachigat laa ithum kachungkhala sārumhaira. Varivarā kayākha ringkaphā khalei, arui ngayā atam hitharanla ngazan khamataiya naraona Proho nawui kathara pamkhuilaga, nawui kharinga tui hāshokkida lei, Proho ili nana rāngachonmilu. Nganākhuikida khaleiya nawui naongarā saikorawui ningpam wuklungla sāmathāmida, ya Varivara nawui hakkhamahā, nawui leikashi phaptāda nali sochikat katheiya nawui naongarā avava ngasākhavai, arui ngayāla Varivara nawui manglāna ithumwui wuklungli vātrāsāmilu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Prohona miwui vang tekmatei khavai ngasāranu. Amen. Saikorana pammilu. Shongfali zatmamanlaga, leikashi ram phākharā chotlākli da imang gari thaolaga kā. Kāmamanlaga i chi shongfa kateokha nguikahaina wo. Leikashi ram phākharā amai terengli atātunglaga thihainaikha. Reta ina kathei iram Taluiwui shongfa chi ngateihaisālamo, shongfa kathar kakzanghaida. Ina kaphaningliva shongfa kachampa china da phaninglaga, shongfa kachampa chi thaokharāna wo. Gari achonla matāthu. Akha khaniva zatda lei, kha iram Taluiwui shongfava hiyākha hiya mathāmarao thurasai da ojāli phone sā kajina, i kali zatlikhala, ina kharali zatda lei, ala phap matāthu. Shongfa chi kathākhala chi shongfa eina ngazek ngaroklaga, hanungluishitlaga shongfa khamathā chili rālui kajina. Chieina imang chukmajalaga zingkum kasāng haira. Iram Taluili makharā zingkum kasāng phalunghaira changda chila phaningkhui ngasaka. Laga aja hikathā ringphālāk kahaiya Platinum Jubilee hili, ili Varivarawui pao khuirāmi khavai kathāda phaningshok kajikhala kaji ipreiva inila tarākhala ngazek kahaina. Ojā Mingyao ili leishilāk phalung, chieina ana phaningkashoka church wui khararnao, chang ram hiwui khararnao, leishilāk kahai kachungkhala leipapam, athumna phaningkashoka, maningakha iram Talui preinaobingna leishi phalunghaida athumna phaningkashoka da ipreiva ini chi tarākha machuk kajina. Ringphāya, ningshi kachangkhata, khipāna machuk kashok sāsālala, hithāda leishilāk eina ringphālāk kahai atam hili phaningungkhami, Prohowui rao akha leida lei da phaningungkhami aman saklāka, kala ningshi kachangkhata kaji hi hāngngaiya. Aja ipreiva kala inaowui leikashi salamla khuiphungda lei. Achāva kapai kajina, kha chonthang siklāk kahai atam chili anipa hi khayang kazā thuikahaina wo, chieina maringphāna thuda nani apam sāhaolu, i kāhaoga da kākahaina, achāva shimkhurla kākapaina. Kha aniwui leikashi salamla chiphunda lei, angathorla seihā sārumlaga kakāna. Aja Platinum Jubilee hiwui theme sāda Magnify the Lord, Psalms 34 wui verse 3 chili khuilaga Magnify the Lord kaji hi hāngda lei. Magnify kaji hi ina Tangkhul Bible eina yanglaga, Tangkhul Bible li kaso, sokachikat, sokhangarum da kazangda lei. Kathāda hāngnikhala, i hi tarākha confuse sālaga kharā kho, Magnify the Lord kaji hi khi term shichinluisikhala da kha ina machuklaga, Magnify the Lord kaji tharan Varivarawui ming reisang khangasak, haksang khangasakpa chieina focus sāngaiya. Kha kathāda reisang ngasakra, kathāda haksang ngasakra kaji tharan, Varivarali masot khami, kala Varivarali sokachikat, Varivarali khokharum hi eina awui ming reisang khangasak, haksang khangasakna. Chieina chithāda ngaraichāya, kha ina tuiyārpa hi magnify kaji tharan Varivarawui ming tekmatei khavai reisang ngasak khangasak kala haksang khangasak kaji eina khuingaiye. Hili Varivarāwui ming reisang khangasak kaji hi eina, na ina leida khaleiya Varivarā chili inina kachikathā mataisanglaga ali reisang ngasakki kajila, kajila machukpaiye, kaji maningmane. Chang ithumna Varivarāli reisang ngasakki kaji maningmane, kha a khipākhala kaji ithum theilaga, chiwui matik kachā masot khami, khayā khami, chili awui ming reikhangasak da khuira. Magnify kaji tharan ithumna hakkhangasak kaji hili apong khani eina, chang ithumna thāda okathuiwui term eina yanglaga apong khani eina ithumna hakngasakpai. Number one, microscope eina, chang. Microscope jiakha, ot chi kateonao mang haoda mik eina mathāda matheipaimada microscope, power glass thāda chi sanglaga ot kateonao chi hakshok khangasak. Chang. Chāmsāda mik ngazan haoda mik mathāda matheithuda hili power glass sanglaga mathing khangasak thāda. Chang, ot kateonao chi microscope eina yanglaga ot chi hakkhangasak. Kakhane hakkapai akha hina telescope eina khayang. Ot chi tālāk eina yanghao leihaoda, kateonao ot kahak kaji, hirik kahak lamo kaji hi matheiva thuda ithumna telescope eina yanglaga, kahaka ot chi ngakhununglaga awui kahak matik kachā chiwui athishurda theikashap. Chāmsāda sirā, ithumna sirā da khayang tharan kateonao kazingramli horda khalei dala hi. Kha athumna telescope singlaga khayang tharan, sirā kari kahak khala chi ngakhununglaga awui hakkhamahā chi, chi theikashap. Chang china telescope. Chithāda aja Psalmist na Psalms 34 wui verse 3 li, "Oh, magnify the Lord with me." Ili ngasoda Proholi reingasaklu, hakngasaklu da hāngda khalei hi. Athang microscope eina, Varivarā kateonao mang haida microscope eina kateonao chi hakkhangasakpa maningla, kha hakkhamahā Varivarā a chi khipākhala da theishingkhuilaga, aming hakkhangasak, ali reisang khangasak, chiwui eina kakhuine. Chieina Ephesians chapter 1 wui verse 18 li, "Open the eyes of my heart." Iwui wuklungwui khamong, yo mik rakngasakmilu. Ina Varivarā a chi khipākhala kaji chirik kaji i theishap khavai, manglāwui mik rakngasakmilu da kahāng thāda. Varivarā hi kari kahak khala, Varivarāwui ming kathāda reingasakra khala kaji, ithumna masot kachikat khokharum hi Varivarāli nganailaga, Varivarā khipākhala da theishingkhui kahaiwui thili, awui ming hi reingasak kapaine. Chieina drawing close to God. Varivarāli rākhanganai. Varivarāli rānganailaga Varivarā khipālāk khala da theishingkakhui kaji hi. Khamataiya Varivarāwui ming tekmatei ngasaksa chilala, Varivarāwui ming reisang reingasaksa chilala, Varivarāli masot chikatsa chilala, Varivarā khipākhala da theishingkhui kahai hina khamataiya shimpam khangasāne. Na ina Varivarā khipākhala da theishingkhui kahaiwui thili, ithumwui khokharum, ithumwui masot kachikat, khayā katonga Varivarānava khuingayi phalunge kaji theishingkhui kahaiwui thili, Varivarāli khorum khangai, Varivarāli masotmi khangai, chili rāki kajine. Varivarā khipākhala da theishingkakhui maleithura jiakha, ina masotmida kayākha masotmiura? Jolly khipākhala da matheila nana iwui maram kathāda hāngura? Iwui maram kathāda masotmiura? Nana ili khipākhala da theishingkhui kahai thili, Jolly va hikathā mine kaji nana hāngkashap thāda, mafu haklāk kahaiya mafu eina tangda katāvali theiakha, seinao nganingda khalei thāda kathei. Vānganai maman, vānganai naman, nganailāk eina vānganing kaji eina, mafuwui arap hina phakho thāda shungkham kahai tharan, yo, mafu hiri kahak kachang lamo da, Yangkakhui thāda, Varivara, Varivara kachi hi ishāwo ishāyi ngarāna hāngkharā Varivara chimang maningla, na ina theishingkhuilaga Varivara hilāklamo da, yo Varivara, na hilāklamo da theishingkakhui khalei tharan, Varivarali masotmi khangai, Varivarali khorum khangai, awui ming reisang kapai chieina kharāne. Aja ithumwui problem, aja Platinum Jubilee, iram Talui Women Society wui Platinum Jubilee khamayon atam hili, Magnify the Lord, hiwui hina tuipam theme sālaga machukda khalei hi yanglaga iwui ningli ringphāna kajine. Ningyāngungna kajine. Iram Talui Women Society na khi sākhala, kayākha sākhala da ithum khalattawui ming khuikhavai kasāpa maningla, Varivarana ithumli kayākha leishimikhala da phāzanglaga, Varivarawui ming tekmatei khavai sāse da, Varivarawui ming reisang khavai sāse da aja hikathā tuipong khuirāda khalei hi ningyāngungnai, ringphānai. Aja okathuiwui atam hiya khikhala jilaga, i khalatta reisang khangai chang, i khalatta aming khui khangai, i khalatta haklāk eina khangkā khangai atam ngasā kahaine. Kha Varivara mazangla i sāshaplākla, Varivara mazangla na khipālākta, Varivara mazangla na ina khi sāshaplākta masāramakho. Kha kalāshilāk eina mi kachungkhana, aja ina ringda khalei mirin hi Varivarana lākkho kajipa hi haihailaga, iwui sākathei einane, iwui kathem einane, iwui kashāng einane, Varivarana nali lan mamikachangakha na shāngrala, Varivarana nali thangkhamei mamiakha na themkachangrala, chipa mashānla chang, i, i, i kaji atam ngasā kahaine. Aja iram Talui Baptist Church wui Women Society na ili leishilāk eina matuimi akha sāda kaho hi, ithumwui jollyli kaho maningsāmara. Chang, ithumwui jollyli kaho maninglākmara. Prohowui raone da phaninglaga, Prohowui raone da theishingkakhuiwui vang eina ili kahora. Varivara mazangla i hili rārala, Varivarana maningakha i sāshaplākla, ili nathumna leishikhami hi Varivarawui vang eina ili leishikhami maningmala? Varivara mazangla i, i kajipawui atam kalāshilāk eina ajawui thot kha ithumna machukki kajiva, Varivara mazangakha i hiya khikha maningmana kaji hi phaningkhuilaga Varivarali masot khami atam ngasāki kajina. Kakhaneli ithumwui problem hi khikhala jilaga, ithumwui mirinwui kachot kachāng pali, problem pali, ithumwui problem pali focus sāthuihailaga, Varivarali teongasak khangai, tāthui khangai, tāthuilaga teothui ngasak kahai. Iwui problem pali focus sālaga hak khangai, hak ngasak kahai. Israelnaobingna Palestine wui yangkashibingli rai kasā atamli, Israelnaobingna kathei hi khipāli thei? Goliathli kathei de, giant Goliath chang. Hakkhamahā Goliathli kathei da hi Israelnaobingna yanglaga, hakkhamahā Goliathna shoknganing haira jiakha, Israelnaobing kathir serhaowa jihaola che. Israelnaobing, Israelwui shipaibingna kathei hi Goliath, hakkhamahā rai kapinga Goliathli kathei. Kha David, yaokahoma Davidna khipāli thei? Ana Goliathli khayang tharan, Goliathli hakkhamei Varivarali yanghaoda ava. Chang, ana Varivarali theihaoda. Chieina Davidna Goliathli kahāng chi, nana kachei raikhai singlaga ili sāthat khavai rai. Ina Varivarawui ming, Israelwui ashangvawui Varivara Prohowui ming singlaga ina kharāna. Aja nawui kui ina katatlaga, okathui huptana Israelli Varivara lei kaji hi, china shākhi sāra, okathuina theivairanu jihaoda chi. Ang, Israelnaobingnava Goliathli kathei, shipaibingna. Davidnava, Goliath nali hakkhamei Varivara leiya kaji, Varivarali khayang tharan, Goliath chiva katena onhaola. Vānao thāda shairong eina kapthatshapki kaji, vānao kathā onhaola chi. Aja ithumwui mirinlila, ithumwui problem li focus sālaga zatkahai tharan, Varivara pa hi teokhangai, teothuihailaga, Varivara pangshap makhalei thāda ringthuikahai atam ngasākahaina. Kha Vareshi akha sāda, Varivarawui nao akha sāda ithumli hokakhui hiya, Varivarawui ming reisangkhavai, Varivarawui ming tekmateikhavai, Varivara ali khorumda masotmikhavai, ithumli hokakhuina. Habakkukna khi hāng, Habakkuk chapter 3 wui verses 17, 18 chili khayang atam chitharan, Habakkukna kahāng chi, khaorarongna awon mawonluilala, drakhathei rongli athei mamatheilala, luili theishirai mashokluilala, kala iwui seishimli sei maleiluilala, ina Varivarali masot chikatra. Khiwuivang? Varivara phālāka. Machutkhuikahai. Aja iwui problem hina Varivarali define makasā. Aja ina phungda khalei krush katenao hina Varivarali chili manamshan kaji. Khaorathei arong, awon khawon makhawon. Drakharongna athei khamathei makhamathei. Seishimli sei makhalei, khalei makhalei hina Varivara khipākhala kaji Habakkukwui vang china define masā kaji. Seishimli sei maleilala Varivara chi Varivara shonna. Drakharongli athei mamatheilala Varivara chi Varivara shonna. Ava phālāka kaji ana machutkhuihaoda Habakkukna chi hāngkashapna. Ishiwui text, Psalm 34 wui verse 8 chilila khayang atam chitharan, chili kahāng chi, "Oh, taste and see that the Lord is good." Proholi machap yanglu, a phālāka. Awui leikashi katang mavaimana. Psalms 136 verse 26. Psalms 136 hili khayang atam chitharan, Varivarawui leikashi katang mavaimana kaji hi 26 times. 26 shida Psalms 136 li Varivarawui leikashi katang mavaimana kaji hi 26 shida repeat sāda kapihaida lei. Arui ngayā ina ngahānkhangaiva, ichichāwui mirin kapiao yanglaga, Varivara hi phālākla? Oh, taste and see that the Lord is good. Varivara phālāka, machap yanglu kaji hi. Varivara phālākla, na machap yanghairala? Psalms 136 li 26 times, 26 shida awui leikashi katang mavaimana kaji hi nawui mirinli mashungda leila kaji hila machuk ngasakngaiya. Ithumwui reflection sāda chang. Mirinli okathui hili ringhaoda, mirinwui katung kakā hiwui lungli, marakhaliva Varivara hi phālākla kaji ningli question sākhangai atam rāya. Ili leishilāk kahai ishāni, chang, achonthang November chili Covid kazālaga thikahaina. Ipreiva̱wui ava. Ishāwona thaklāk eina nothāhao. Chihaoda, ina anaongalāva kakhui atamli emotional support iwui eina tarākha khui kajina mirinwui kachot kachāng. Kala ila, ishāvana thaklāk eina nothāhaoda, ishānili rāsamkaphang tharan, ishāva thāda, ila emotional attachment tarākha lei jina. Imphalli pamlala, Guwahatili pamlala, i program wui vang shim ungra jiakha ishānina tālu cho iwui shimli. Zimiksho akha khani manglala ngayur pamsa tālu da holaga tāngasak, tāngasak chang. Chiwui attachment tarākha khaleina. Chonda November li maphaningsālāk kajina, ishāniwui phasā khamathā kapai maning kajina. Thira da maphaninglāk kaji kho. Kha Covid kazālaga thikahaina. Yang. Mirinwui kachot kachāng, mirinwui katung kakā phaninglaga, marakhaliva Varivarāwui leikashila tangkahai thai. Mirinwui kachot kachāng, mirinwui krush kaphung atam hitharan, Varivarāwui leikashi katang mavaimana, a hi phālāka kajila iwui vang makhamashung thai. Okathui hili ringhaoda. Kha, ithumna Psalms 136, athang ina quote sākahai chiwui verse 23 li khayang atam chitharan, "We are not forgotten nor forsaken." Ithumli Varivarāna thangkha manglā horhaowa kaji maleimana. Ithum pana Varivarā khipākhala da theishing kakhui teokahaiwui vang, or iwui problem hili focus sāda leilaga Varivarā pali tākhangai tāthui iwui problem pa hili focus sālaga khangai hakngasaklaga Varivarā leikashi tangkahai thāda ithumli phaning khangasakna. Israelnaobingna Egypt wui eina shoklaga lamhāngli kazat atam chitharan, kachot kachāng kachungkha samphanga. Kala chotnā haoda athumna Varivarālila, kala Moseslila complain kachungkha shisai. Kha Varivarāna chili athumli tamchithei khangaiva khikhala jilaga, ina nathumli shongza kazat hili kachot kachāng samphang khangasak hina i khipākhala kaji nathum theikhavai, Egypt wui eina thanshok khamiya nathumwui Yahweh, Varivarā Proho hi khipākhala kaji theishingkhui khavai, ina nathumli kachot kachāng samphang khangasakna jida. Egypt wui eina kānshok khaleoda, Canaan vāra da kazat atamli, mangāshong Red Sea, samudrana nganingkham hao, mangāshong. Khanukshong yangung, Egypt wui raimibing ngahom rārā da lei. Tarākha phung apāng ngasak haoda chang. Kha Varivarāna Red Sea, samudra chi ngapak ngasaklaga katheng eina zatshok ngasakta, samudra kānkhaleoda athumna Varivarāli masot chikatlaga, jagoi sālaga Varivarāli masot chikatdala, rākachang kathai experience sāngasak, Varivarāna matakhak eina athumli phāwuimida, Varivarā khipākhala kaji, kachot kachāng chiwui lungli Varivarā khipākhala kaji hi chungmeida experience athumli sāngasaka. Okathui hili ringhaoda, ithumwui mirinlila chithāda kachot kachāng kachungkha ithum experience sāra. Kha Psalms 136 wui verse 23 li, "God remembered us when we are lowly," jida. Ithumna ngachānmeithui, ithumna chotmeithui, ithumna khanangmeithui kaji atamli, Varivarāna ithumli phaningunga da hānga. Leikashiyabing, marakhali mirinwui kachot kachāng encounter kasā atamli Varivarā tānā kahai thai. Ithumna ichiwui text, Psalms 34 wui verse 18 chilila khayang chitharan, wuklung kaida ningchot kahaibingwui ngalemli Prohona nganaimiya. Psalms 34 wui verse 18 kala 19 chili. Ithumna chotlāk eina kapam atamli, ithumna ningkailaga, wuklung kailaga, kaphaning kailaga, kakhanang atamli, Varivarāna ithumli nganaimiya da hānga. 2 Corinthians chapter 4 wui verse 8 kala 9 chili kapā atam chitharan, shapshi tui einava, "We are hard pressed on every side," jida. Ithumli okathuiwui kachot kachāng hina, wuiya khanuk shingawui eina ithumli pānglāk eina namshanna, but not crushed. Thālala ithumli makaingasakmana. Marakhali kakhanang kachot hina ithumli phung apā ngasaka, kha ning masuitā ngasakmana. Marakhali kakhanang kachot hina ithumli shirphap tāhaiya, Kha ithum ngakarthuiluishitlaga ithum zatluishitta. Khiwuivang? Varivarāwui leikashi katang makhavai chiwui vang. 2 Corinthians chapter 4, verses 8 kala verse 9 li. Ina footprints da kali kalilala nathum shākahai leida leira. Footprints nathumna Google sākha chilila samphangra. Varivarāwui rao, Prohowui rao akhawui mangshongna. Footprints jiakha pheichon kajina chang. Chili Varivarāwui rao akha hi thangngayā akha ana pida leilaga, awui mangshongli, kongpheili Varivarā ani zatsāya da hāng. Chang, a zatda lei, awui ngalemli kazatpa chi awui ningli Varivarāna da kakhuina. Chieina, ani zatmamanda leilaga, khamasai hili mi khani kazatwui pheichon chithei chi. Chieina ana phaninglaga, ya, Varivarā ningkashi, awui ningli kaphaning hi pheichon akhana iwui, akha hina Varivarāwuina da. Chang, khani zatda khalei chitheilaga awui ningli ringphānai chi. Kha yangyang kajina apam akhali mi akhamangwui pheichon vātāhao. Chieina ana yanglui, yangluilaga awui mirin pheichon akhamang katā hi awui mirin khi atam khala da khayang tharan, awui mirinli kaphaning kailaga chonmeikap kachi atam sāsai chi. Chieina ana Varivarāli, Varivarā, ina nali khuisang thangwui eina nana ili mahorhailākmara da nana ili ngashit kahai maningmala? Yanglu, ina iwui mirin ringkaphā atamliva ini ngayur zatda lei. Kha iwui mirinli chotmeikap kachi atam hili, khiwui vang ili nothā kahai khala? Khiwui vang imangli nothā kahai khala da ana Varivarāli question sāi chi. Chieina Varivarāna, mangshong kho, awui mangshong. Varivarāna ali hānga, inao, nana ili khuisang thangwui eina ina nali mahorhailākmara kachi chi ina tuingashit sākahaina. Yanglu, nawui mirinli nana ringkaphā atamli pheichon khani katā hi mashunga, iniwuina. Kha nawui mirinli chotmeikap kachi atamli pheichon katā hi nawui maningmana, iwuina. Nana chotnā haida manganingkathukla pizang kahai atamli, ina nali khāngkhuilaga iwui yartuili khāngphunglaga, ina nali phunglaga kazat atamna da Varivarāna hānga da. Varivarāwui leikashina maningakha, leikashiyabing, aja ithum hithāda maleisāmara kho. Mirinwui kachot kachāngwui lungli Varivarāwui leikashi katang makhavai chiwui vang eina, kala Varivarā phākhamataiya Varivarā ngasākahaiwui vang eina, aja ithum hithāda rāshungda khaleina kaji hi mamalai ngasakngaimana. 75 years, zingkum 75, manglāwui mei mamit ngasakla, phāri rākhami Varivarā maphāmana chisila? Varivarā phālāk kho. Ithumwui makathuk kayākha leilala, Varena ithumli nganaorākhami, a maphāmana chisila? Varivarā phālāk kho. Na iwui thuikhanam, mikumo akha sāda na iwui thuikhanam, khamakhao morei kayākha leilala, Varivarāna chi mashanla nali leishira da leishisangmi kahai Varivarā maphāmana chirala? Chi kahāng eina kaikhana, ta i kayākha zakshihaoda da phaningpai. Leikashiyabing, nana chukmaja kahai, namang pamda leilaga nana machuk kahai katonga chi, arui hili video sāda shokra chini kaja, na hili pamlaga yanglenglara? Nana ngathumda ningli morei sākahai katonga video eina rāchitheira china na pamlengrala? Isaiahna Varivarāwui tekhamatei kathei tharan, ya kuphaira, i hiya a filthy rags. Thuinamlāk kahai chonshikai. Nalali tāzang kahaiya chonshikai kathāna da compare sāda chang. Ithumwui thuikhanam, na iwui morei, na iwui khamakhao, mashanla, Varivarana leishira da leishisangmi kahai Varivara phālāka. Chieina, leikashiyabing, Varivara phālāka, awui leikashi katang mavai kachangmana. Arui ithum Platinum Jubilee hili, magnify the Lord, Varivarawui ming reingasaksa, Varivarali masotmisa kaji hi. Varivara leishi theilāka, Varivara phālāka, Varivarawui leikashi katang mavaimana kaji hi. Ithum avāvawui mirinlila chip machukkhuilaga, Varivarali nganai khangai nganailaga, Varivara khipākhala da theishingkhuilaga, ali masotmi katheiya, iwui khokharum katonga a khuingayi phalunga da phaptālaga khokharuma mi avāva ngasāsa. Hāngkahai tui hi Varivarana hāngkachiphun tuina da phaninglaga, Varivara phālāka da machuklaga, wuklungli ningshi theida khalei nathum saikorali Varivarawui mataikhamei sokhami tāshungmiranu. Amen. Ithumli paokaphā kharāmi kahai Reverend Jolly Rimai, ningshinaiya ithumli, ithumna darkar sālāk kahai manglārinwui kashak kazā ithumli wonliwui thāda mikazāwui vang, nawui ministry la khamahai ngasāngasakmiranu, ithum katongkha ringphānaiya. I ikhalatta sāda hāngngai, nathumla sāda phaningda leira, ningshi Vareli ithumli thāda awui leikashi katang mavaimana, Vare phālāka kaji pa hi phaningkhuiluishit khangasakwui vang ningshinaiya. Arui ithum mangkachang chaoranglaga, akshida nathumli akhamawui vang phaningungngasakngaiya. Akhama ithum pung 7:30li hili atam chālāk eina samphanglaga khorumsa, kala ithumwui hi pung 7:30li ithumwui Jubilee wui ngalung khalan khami hi Mrs Laphaila Lunglengna ithumwui ngalung hi khalanmira, kala hi Jubilee Choir wui einala ithumwui masotlā nganārumra, laga mathang mathang ithum hi khokharum singkaluira ithumwui church alung hili. Chieina ngathorwui paokaphā hila Reverend Jolly Rimai, aruiwui paokaphā kharākhami pa hina ithumli kharāmi papamra. Ithum akhama ngathor atam chālāk eina pung 7:30li ithum samphangluisa. Chieina aruiva ithum kakup laa hi ngarumda sārumsa, khokharum laali 42, kala hi choir na thānmiranu, kala kakupwui khangachangwui seihā hi ithumwui leikashiya chairperson Phungyo Baptist Church Women Society, Phungyo Women Society wui chairperson na ithumwui khangachang seihā hi sāmira. Ithum katonga nganingkalaga Vareli masotlā hi khokharum laa 42 hi sāngarumsa. Anganing eina seihā sāsei. Ithumli nganaokhamiya Kasā Akhava Avā Varivara, Avā nawui mingli ningshida masotmida lei kho. Varivara nana Daloi Women Society na Proho nitrei hiwui vang, Varivara nali seihā sālaga semkahai program hi Proho tacham taram eina ungshung ngasakta, program singkaka atam samkaphang hiwui vang, Varivara nali ningshida wuklung eina ningkashi masotmida lei kho, Varivara. Ningshiya Proho nawui leikashi lukhamashanwui manga eina ithum saikorali hithāda kakazip atam samkaphanglaga, Varivara nali ningshida masotkhami hiwui vang, Proho aja ngazin atam hitharanwui program hili sharuk khuikahai saikorawui tungli, Proho nawui sokhami chi ngaraichāda tāshungmilu. Kala Avā Varivara arui atam hitharan hili, nawui raona Proho nawui manglāwui tui, nawui manglāwui athā yaosangkahai hi, rāzangkahaiya ithum saikorana Proho yaosangkahai athā chi wuklung eina kharuizālaga, kharkashoka athā ngasālāka, Varivara. Ningshiya nawui leikashi lukhamashan china program haokaphok eina thuilaga khangachang eina tangda, Varivara nana chingri eina thanrākhami chiwui vang, tāyaida khalei program saikora chi makupranglakha eina tangda, Varivara nana ngayurmida tacham eina kupkasang sāngasakmilāklu da saikora hiwui vang seihā sāli. Kala Varivara nana athang ithumli tacham eina thanrākhami hi tākam eina, aruila Proho nawui yaoshimwui eina ithumli chingri eina chihomilu da saikora hi ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Proho nawui mingna reimeikapranu. Amen. Marimnao pangda khat shātoksi kaso chi, khani mong thorshu, women wui phakrorei he khuroni chi hei tangtangwui eina nimona he khuroni chi apam chiwui list chi rāmi chi, Rirei tangna Ojā M Shimreishangwui kairei khuromilu, Masorim tangwuina Ojā RK Victorson wui kairei khuromilu, Chiwuivang Vasham tangwuina Ojā V Naokahaowui kairei khuromilu, Keinung tangwuina Ojā V Wungnaoshangwui kairei khuromilu, Awon tangwuina Ojā Mahilawui kairei khuromilu, nithumona he khuromi phai chi ithumwui garina collect roso khurawe, kala he khuromi atam hei tangtangwui chairman na kaching roga list hei kha khumilu jiakha women shakona request sokale. Awon tangwui hei Mahilawui shamrei, Mahilawui kairei kha khuromilu jiakha chishat kale. Laga chidang suka, Yolo pangda, kala delegates pangda kha chishat toksi kaso chi nithumowui breakfast hei Pre-Centenary Hall rei 6:30 rei ngaranmi sorawe. Yolabing kala delegates bingli kachishat akha sāngaida leiye, nathumwui breakfast hila ithum women bashina ngaranmihaida leiye, chieina nathumna 6:30 li ishiwui phazā khavai Pre-Centenary Hall li kharā ngarummilu kaji hi saklāk eina kachitheine, ningshilāk haire.